Bismillahirrahmanirrahim. Setelah sampai baginda membawa Tuan Putri pada taman. Nah, jari apabila na bekemele senjauq denda na suwi lalo bekedek-kedek leq taman Mandam Berahi sino. Berangkat Raden no jauq denda Mayang Mengure sino si lalo bekedek-kedek leq taman sino malik. Maka tiada lepas mata baginda memandang Tuan Putri. Oh, Raden Bajang sino luar sati santer gati angen sino leq denda no. Sampai kedantukan dua kali, telu kali ndeqne perasa naine silamper batu, sengaq mata ndeqne kejap sing gitaq denda sino. Maka Tuan Putri pun tersenyum melihat baginda. Beh, nengen ampun tingkah laku Raden sino sinjauq nalo bekedek. Oh, ngemos Tuan Putri sing gitaq kelakuan sing ngeno angkune sino. Maka baginda pun semakin lama semakin sangat berahinya kepada Tuan Putri. Nang ngeno angkune semakin na sing ngone, semakin na si suwe sino sing gitaq aruan putri sing ngeno alu ingasna, duh, mata sini jejeraya kejep ndaraq lain penggitanga kaeng denda no si mara gegetino doang linga. Maka baginda pun sampailah kurus keringlah hatinya melihat Tuan Putri. Sampai-sampai lupa na mangan nginem dakuna Raden sino ndaraq lain penggitang na angkun kecantikan keingesan denda ndaraq lain pikirang akan jelo maupun kekelem. Sambil bersairlah baginda kepada Tuan Putri. Oh, iya pun bila wah tokol le supu berugaq tono kono padalin andangin emos-emosin. Oh, sambil nasi berpantun si nyindir-nyindirang denda no, isi Raden Bajang sino kaya. Wahai adinda belahan jiwa, mengapa begini jadi kakanda? Oh, kamu adi. Selaeku bedait kancan kamu doenyong, awakku si bekangen sine kengune, gin kejarian atengku sing gitaq kamu adi, ling Datu Baq Raden Bajang sino. Lekaslah bersawar, wahai adinda, supaya senang hati kakanda. Oh, adi. Gecap kamu beli adi, aduh, be lele doang elorku maraq dolet lenek nu si bekangen lo kamu adi. En bi jari kembung adi, ku tiup kamu te bi gecap leq ku gitaq rasa natengku sine, jantungku berdebar-debar. Mangkun ombak lelut nangan sini adi, linga. Maka Tuan Putri pun tersenyumlah melihat baginda. Yan pedas tegita kun tingkah laku Raden Singeno sino. Oh, ngemos dakuna denda no sing gitaq akun Raden Singeno kedor-doran angen ndeqna tahan diri na, linga. Maka Tuan Putri pun berpantun demikian bunyinya jua. Yen pedas nawas ngeno berpantun bersair nyindir-nyindir ngemos Raden denda no. Ampun mulai bales pantun malik isi denda sino, linga. Wahai kakanda, sabarlah. Besarlah nanti. Oh, sida kakaq ling pantun nasi bebarat sino. Jari nengka sungan dengase li sida sabar, ndaq jerobos saloq perangkun dasin gitaq kiri kanan. Ita sinendeq teman sah gin bareng kanca sida sabar, julu kakaq ndeq ku gin tibaq lain. Sida doang, pasti gin kuserah apa si melen dasin kakaq, ya. Jikalau ada untung dan janji, pasti kakanda akan menerima adinda ini. Oh, sabar sida kakaq. Jari lamun untung jodoh te jaq bembe kegenaning te, pasti gen te bersatu, gen te besai. Sabar julu kakaq, ndaq man kedor-doran lalo julu linge. Maka sangat senanglah hatinya baginda mendengar kata Tuan Putri yang pedas nuangan wakun pantun sino. Kaget. Leh, lengemos aku Raden no. Mikir angam be, iya bapak gin males eno. Mikir langsung tejawab si Raden sino pantun sino malik. Wahai adinda, jikalau begitu, baiklah kakanda akan menunggu. Oh, lamun nengen ongkat piadi ngimbada aku sine. Bagus, perasa aku nekaja sangku ini ke bung olor ngoneq ya ku cemburu nganyan. Sing dengan kita kamu dohe danangen ku anyong. Ndaq buah ngeni bada aku adi bebuah ada elen-elen idap perasa aku lihat. Maka baginda pun membawa Tuan Putri pulanglah menghadap kepada orang tuanya. Yen pedas pada perpantun lin sindirang leto sino. Aduh, le mudin dendane ngecok dang do ada kurang Raden ini. Si senengna, sengaq wah taoqna aten dendan wah baraq perasaan le iya. Aku ndak tao ngecok ke si dendane le mudi tao ngecok le ya. Iya, ngiring kok. Setelah sudah sampai ke rumahnya. Yen pedas daku nasi wah sampai. La ilaha illallah ruan seneng riq tono kuna seneng Raden no bau yang bekelor di neka. Sengaq awak kau seminggu ndeq bekelor kurus ngangen denda no. Maka kata baginda kepada ayahnya, "Wahai ayahanda, Yen pedas wah sampe dalem istana sino ngaturang Raden no tiba mami dah meran kaji mami linga. Jikalau anakmu inilah Tuan Putri sudah besar, Oh, sida mami. Ngumbe caran ta sina te nyerek beleq denda nu niku tanangan ku ne mami inget tuang. Tiada lepas lah mata bunda memandang Tuan Putri kian. Yen pedas ta gita angkun Raden nu sing no tingkah lakune si mami da. Oh, iya ngenggat doang sambil sing jelek. Wah, tao ku angen bijang ku si kedor-doran Raden denda sine nih ya. Maka baginda pun tiada mau makan dan tiada mau minum. Daku nanaut denda sino leq julun hadapan nasiban, daku nanyong angen malik. Duh, sengaq lamun ndeq niti denda ndeqne lulu mangan. Malik kaya Raden no, lingah. Maka baginda pun tiada ingatlah daripada dirinya. Nah, sampai-sampai lupana dirina dakuna Raden no si beleq angenna, ia mele mesaq ruana Raden sino, sehingga ndeqna sadar dirina. Sengaq putrino masih kodeq lu nini ene jaq dengan ngumbe, dadah tesine mamiq ndaq lain dakuna pikiranna. Setelah besar lah Tuan Putri. Antabijangku Raden, sabar, lamun beleq lun denda no pasti gin ku kawin antabija, sabar julu bija, lingah. Maka hati baginda suka hati. Nah, jari tono kena bau araq sempurnange atena Datu Toaq, sengaq bijana laeq tasuruq merariq ndeqna mele tumben leq saat sine, ampoqne mele gini merariq. Maka tertawa-tawalah baginda melihat hal kelakuan yang demikian. Oh, tono kona ngemos dakuna rere dara Datu Toaq sing gitaq bijana si tingkah lakuna sino, ndeqna sadar dirina, ya. Maka kata Tuan Putri, "Hai Kakanda, jikalau Kakanda sudah dapat mencari Kakanda Marokor Mah ini." Nah, langsung dakuna nimbal Denda Ratnasari, "Eh, sida kakak, lamun da mula tetu-tetu berangen leq aku sine araq sopoq melengku kakak, linga. Aku sine besemeton, jari coba dapetang aku kakangku, sengaq lamun ndeq neman kenditan ndeq kuman gimele gin sawan sampai ku toaq kakak, hai ke gin nikah aku, linga." Maka kata baginda, "Baiklah." Nah, jari lamun ngeno, kamu Raden Denda. Jari lamun ngeno kemelen bi Denda, coba badaq aku petunjuk jalan lembe tobi berpisah, embe tobi gin beseang, apoq nejakan tinggalang kamu semeton bi sino mbe aningna badaq aku gin kulalo runtut ia lin basa Raden. Maka kata Tuan Putri, "Marah Karmah itu meninggalkan adinda ini mencari api." Oh, sida kakak, kudongengang sida sejarah perjalananku waktu aku berkisah leq kakangku sino. Leq sopoq jelo, kakangku buang aku sopoq kemanukan, sida kak Raden, ya. Leq saat sino, ia wah mauq nyadeq aku kemanukan sino lalo, kakangku lalo meta api to Desa Pelanggem Cahaya, aranna desa sino, tone si lalo metang aku api, ya. Sampai dini hari pun tiada kembali jua. Duh, lalone si lalo meta api sino sampai saat sine ndeq naraq metulak-tulak kakangku Malakarmah sino, he, sida Raden, ya. Maka Kusuma pun menangis menceritakan hal ihwal kakaknya. Sambil nasi bekedus-dus nangis, kaya denda no si nyeritayang akun perjalanan nasi berpisah kanca kakakna kaya le tengaq gawa sino malik. Semua yang ada di istana itu pun mendengar Nila Kusuma pun bercerita, semua menangis. Kaula balapati syaraq le taoq sino pada nangis. Sia siq nasi dengar cerita denda no. Ekan perjalanan si tasuruhnya di si mami da sampai tabilinnya lalo metapi doh. Bueq nangis da kuna kaula balapati si dengar cerita sejarah sino. Maka baginda pun mengumpul para dana mantri rakyat sekalian. Akan mencari Maharaja Marakarma. Naturang datu raja sino. Hei, kaula balapati apa baya iki, linga. Jari nekasine pada kumpul antas lapu me. Si pada semet-semet me, si beleq betek me, pada kumpul antas lapu me sengaq araq gin kusuruh perentahan tanah kasine. Oh, meran kaji datu silaq, kaji ngiring apa ngatur nanti kaji, kaji atur silaq, kaji niki linga. Setelah dina hari pun gomprong berbunyi. Yen pada soah selapuq kaula pati siap siaga si pada lalo sigin lalo meta Raden Maharaja Marakarma sino. Yen pada soah kongkoak manuk kungkurilok pada kumpul selapuq kaula balapati sigin lalo si runtut mbe toqna jerang Malakarma, mbe kona tinggalang ia, ia sigin runtut si kaula balapati si lueq si lalo meta ia sino. Bertitahlah baginda kepada kaum yang banyak. Hei, anta pada selapuq me. Sai ndeq meq kanggo uleq, dua ndeq meq kanggo uleq, lamun ndeq meq mauq kenditan kakan denda sine ngenongkat datu no si ngaturang tiba kaula balapati. Maka berdua uyunlah orang mencari. Maklum datu dakune si besuruh memerentah sino, selapuq kaula pata patih elok. Mangkun dengan si lalo nyondolang daku si pada lalo tengaq gawa sigin lalo meta Raden Maharaja Marakarma sino. Sampai 7 hari 7 malam ya berjalan. Oh. Hei, Amaq Patih ndaq ngecok lalo le mudi. Sengaq ita tetugasang si datu meta lalo. Jari pada berangkat 7 jelo 7 kelem, araq tiba timuq, araq barat, araq lauq daya, araq gunung, araq kokoq aning pada memeta. Oh, selapuqne pada berangkat. Si meta, siap pelosok, biap kesebu, daning pada memendok, linga. Hingga ia pun bertemulah pada suatu kapal yang mendamparlah di tepi pantai. Nongno aku na si salaq aning memeta jelon bangken kapal ina daitna. Si salaq ae memeta bangken biron. Lon lengkap mauq na si pada bedait, lon jan sina peta no jan ndeq na ini bedait, lon lain doang mauq na bedait nia. Maka kapal ika istri Marakarma di sana. Nah, jari kaula palah si memata sino araq tama leq kapal sino si lalo memeta, araq tiba kebun, araq tiba ito. Nah, jari ngangaq dakuna ya sino, tidak si memete araq sopoq denda leq dalem kapal sino malik gitaq. Nah, ya ngangaq doang gitaq denda no malik leq tengaq kapal sino. Karena kapal yang berlabuh ikan. Nah, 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 kapal isi pelanggem cahaya. Ndeqne tao ia sino bawa denda sino. Calon seninaqne si Raden Maharaja Marakarmah sino, agu ndeqne tao ia. Yo, ya kemomotan base ike pen senina singene malik ingesne. Agu Malakarmah ndeq naraq leq kapal sino, ya masih tuh leq kebon Papuq Astuli tuh nah linga. Maka pulanglah orang ike mendapatkan baginda di istana. Oh, pada ya mau seminggu 2 minggu si pada metan ndeq neman doang kendita Raden Siaran Marakarmah sino tapeta. Oh, pada tulak tangan kosong dakuna sekula balapati si lalu memeta sino. Maka sampailah orang yang banyak pada baginda. Ya, pedas datang istana itu leq Pelanggem Jaya sino ngaturang duma patih meran kaji datu. Mendeq kaji daitne, sera Raden Maharaja Marakarmah niki kaji. Selon leq kapal to kaji araq sopoq dengan nine, agu ndeq kaji tandaqne le luar biasa inga sesai kepin bija masih situ. Agu Marakarmah ndeq kaji dait ia linga. Dan serupalah baginda, rupanya seperti baginda. Pedas ku deitaq denda sino. Mireng-mirengangku, mirip-mirip pemakun bijanda si samber si raksasa no si ku begitaq. Bijanda sino si araq leq kapal no silaq kaji ngiring be, si ngakin ya, seiniki silaq de kaji ngiring linga. Maka tara cenganglah tingika, baginda ini. Yen pedas atur para patih singawula balapatihne si pada kumpul lalu meta. Ngangaq dakuna Raden Datu Toa. Apa tetuke kamu kalau balapatih si ngaturang sine linga. Dan disuruhnya panggil putri yang ada di dalam kapal. Lamun ngeno atur laporan me ama pati. Coba lalu anta periksa ia sino ketoanang ia saya sida mbekan dana buik ketoanang isin kapal sino ling. Basa datu sino malik. Ya, maka kata orang banyak, baiklah, esok hari kami pergi ke sana. Meran kaji mangkin lemaq aru kaji dateng leto sino sigi ngetoanang denda singeno ingesne. Berduyun-duyunlah mereka. Ola mereka. Wah, sampe leto sino parelo kawula balapati sigit lalu meriksa denda si araq le dalam kapal sino. Apabila sampai pada kapal, apabila sampai di atas kapal. Pada elo kawula balapati si lalu degut namain kapal sino ngumbe angkun denda sino tetu apa ndeq laporan ama patih. Maka baginda laki istri. Laki istri. Oh, Datu Toaq nina mama sino kemomotan dagone si nganti gaula balapati si lalu nggitaq denda si kapal sino, ndeq neman doang si pada metulak ngangaq doang si pada nganti. Maka orang banyak mengusung tuan putri. Maka luas sampai leq kapal sino tak ketoanin dakuna denda si araq leq kapal sino sai sida denda. Yen tutur badan, pedas gati anak bijan datu si sampal si raksasa no sine. Oh, lamun ngano kah tajauq bia uleq denda sine, limbasa kaula patih pada gontong royong, pada ngatir daku denda sino. Setelah sampai ke dalam istana, di dalam istana. Neng kocapan cerita, yen wah sampai denda no takosong si dengan si lueq, sampai leq tiba istana. Maka baginda setelah dilihat anaknya hidup, maka ada baginda melihat anaknya hidup. Daya pedas dateng dakunda denda, maya denda Ulang Sari sino, tacingakin. Oh iya, sine bijangku silang. Ho, alhamdulillah idup. Masih bijangku len syukur uleq Deside Allah Taala. Maka baginda pingsan tiada ingat diri, tiada ingat diri. Nang no aku nasi betempur bija barang dengan toaqne sebarang datu toaq. Ndeqne inget diriqne sadar paleng, ndeqne taoq diriqne kaya si syukurne, si senengne, ndeqne paleng susah ke paleng seneng datu no linga. Setelah ingat daripada pingsannya. Setelah ingat daripada pingsannya. Singoneqne paleng sino sadar ya inget. Teruk-terukne si dengan inget dakonana denda Tuan Putri ekan palengne sino. Maka baginda mendakapkan Tuan Putri, mendakapkan Tuan Putri. Oh, andam bijangku singene alo. Laeq te besiang bija bedait, ita lamun masih umur te ja bedait nang ita bija. Sambil nasi nangis, pada idup lalas dalam istana sino. Iur antur dengan si pada ngiring nangis, sinelok dengan nangis masih linga. Maka Tuan Putri ingat pada orang tuanya. Tuan Putri ingat pada orang tuanya. Mengeno aku na denda Nila Kesuma. Apabila na kita angkun denda no sino padalin iduk lalas barang ina ama ada sino, di sanalah dia teringat, di sanalah dia terbayang angkun cerita, angkun si bedeang mami itu le tengah gawan sino. Maka datang Tuan Putri Mayang Mengurai, Mayang Mengurai. Dono, na gita angkun nasi ngeno nangis si nginget ina ama nasi no nyangat kaka nasi no. Ampun arepetin, ia beradeng iradeng si Ratu Mayang Mangurai sino. Maka Tuan Putri tiada lepas matanya memandang. Mandang Tuan Putri tiada lepas matanya memandang. Tuan Putri Mayang Mangurai ndeq naraq kejep mata sini nyakin ruan denda sino. Pada jamaq ruan sine bareng Raden Maharaja Marakarmah denda sine. Sai sine, ineke kakana sine, sambil si kemomotan si mikir. Oh, sai sine singene pada ro si Raden Marakarmah. Alkesah. Alkesah. Lun tetampung malik. Tampung malik.